mlaen wedyn ni'n gwneud granola. Mae 'da fi ceirch fan hyn, 300 gram o ceirch, a wedyn at hwnna ychwanegu 200 gram o cnau. Ceirch, granola, granola, cnau a mel. Mae hwnna'n mynd i fod. Dyna ni. Ac o'n i'n meddwl ei granola achos bod i'n... Mae'n fath o rhywbeth allwch chi'n neud adre, os chi'n rhedeg mas o grawn fwydydd, mae hwn o rhywbeth allwch chi'n neud i fita i frecwast. A mae fe'n para mewn jar am sbel. Reit, ar gyfer y sydd i fynd dros y granola, mae 'da fi 70 ml, neu ryw treian jar o fel clir. Fi jyst yn twymo hwnna mewn sosban. Dwi'n job i fi eto. O, di mae hwnna'n job i ti eto. Da iawn. A wedyn ni 50 ml o olew llysiau. Ac at hwnna, rhywbeth bach yn wahanol, sef tahini, sef past sesame. Ie, sesame. Mae hwnna'n beth rhyfedd hefyd ydi, ti'n gwybod? Ti'n mewn gallu bita fe fel ma fe? Na. Mae newid blas od yna fe. Mae blas yn ei gryw yna fe, ond mae'n hyfryd fel dressing, ti'n gwybod? Gyda bach o sydd lemon, halen y pupur, garlleg di rosto. Mae fe'n neud dressing hyfryd, gwahanol. A mae'n addos ar gyfer vegan os nag ti moyn defnyddio iogurt neu hufen. Felly ti ddefnyddio hwnna. Wedyn ni, y blasu sy'n mynd i fynd at hwnna wedyn ni, yw rhin vanilla, eto un llwy de o hwnna, a bach o cinnamon. So ni defnyddio'r un blasu, os ydych chi rhain yn y cwpwrdd, wedyn chi a ddefnyddio nhw eto. Diolch. Cinnamon, na ni, mewn â hwnna. So, just toddi'r un at ei gilydd, wedyn a fi nôl y cynwysion eraill. Mae 'da fi hade fan hyn, hade blodyn yr aer, hade pwmpen a hade sesame eto. Ydych Graceland? Ydy, na, fi'n sio i losio. Yn ofalus oedd yn waith, pob tro. Fi'n joio'r diod, mae'n iawn. Mae'n neis iawn. Mae'n lachio di fan'na, Sian. Mae'n lyflu. Sian o botol arall i Dyflon iddi fi draw pen yma. 50 gram yr un, a faint o fynnwch chi, chymod, rhyw 10 neu 20 gram falle o'r hade sesame. Fi hefyd yn rhoi cnau coco, sef y darnau mawr o cnau coco, ond gallech chi ddefnyddio cnau coco desiccated, cnau coco hefyd. Mae lot o flasau nhw, oes e? Os, mae fe bach yn wahanol. A dim ffrwythau ar hyn o bryd. Wel, does na ddim ffrwythau yn yr eseit, ond gallwch chi ychwanegu ffrwythau sych ar y diwedd. Siw mae hwnna'n... Di, fydda si gilydd, so ni'n dechrau gorferwi o dda. O, na fe, mae hwnna barod yn. Na gyd ti eisiau gwneud yw toddi cwbl lot. Mae eitha trwchus. Yw'ch chi weld nawr tra bo fi'n... Mae'n disgo fel taffi. O, di, dwi? Dwi'n meddwl flasu ta taffi chwaith. Na, dwi ddim yn flasu fel taffi. Fe ni gofyn i bobl y Clwb Clecs yn erys am beth ysgan nhw gan i mam a Benes yn rhyw ddywediad neu beth fel ni. Ysges ti, beth ysges ti dy fam? Wel, cwcan, mam a mam gyd ysgodd fi i gwcan. A hefyd i dysgu y pwysigrwydd bwyd iach yn y diet, a beth maen nhw'n gweud, tymod, you are what you eat, yr hyn i chi'n ei fita. A pa mor bwysig a allwch chi weid, mae hwnna'n amserol iawn, amser hyn, bod chi yn bita diet cytbwys, lot o ffrwythau a llysiau ar gyfer y system immunedd. Codi'r immunedd, ie, wrth gwrs. Ti'n cofio rhywbeth, Sian? Wel, be wedodd mam wrtho fi oedd, cofio drin pobl fel se ti'n licio cael dy drin dy hun. Felly, ie, be amdano ti? O be, o'n i'n meddwl matab un, dwi'n methu meddwl matab. Fyswn i ddim o fi heb mam, felly, so dim yn gwybod bob dim. Pob dim. Bob dim, ie. Diolch mam am bob dim. Right, so mae hwnna nawr yn mynd ar hambwrdd pobi. Ti di roi rhywbeth ar hwnna, neu jyst... Na, dim ond y cymysgedd na, cymysgu fel an i gyd. Falle bydd eisiau 2 hambwrdd arnoch chi. A wedyn ni, mae hwn yn mynd o'r ffwrn, gwasgaru fe fel bod yn coginio yn wastad. Ffwrn 170 Celsius, 9-3, am ryw 1/4 awr 20 munud, a wedyn ni hanner ffordd trwyddo, cadwch i droi fe. Achos fydd yn brown ar y top, a wedyn ni eisiau brown o dano. A cofio fan hyn? Fel hyn. Ie. Crasu neis, di. So, odi, mae hwnna wedi crasu neis. Mae'r cnau i gyd wedi crasu neis. Mae blas da ar hwnna nawr. Ac mae fe eitha rhydd. Nawr, bydd hwn, fel o'n i gweud, yn para mewn jar am wythnosau. A fi wedi gwneud, o'n i'n meddwl, bydde'n neis ar hambwrdd mam, y bore di sil. Jar bach iddi, a falle label ar y jar i weid sil y mam yn hapus. A ti'n mae gymaint o granolas a mueslis yn cynnwys pob math o bethau, lot o siwgr a phethau erbyn hyn. Mae hwn yn gret, ti'n gwybod yn gwybod beth sy'n yna fe? Oes, yn hollol, sim lot o siwgr yn hwn.
A wedyn, llwch chi wneud e'n rwydd iawn, gweini fe gyda iogwrt, ffrwythau, rhywbeth fel nes i'n gynt. A dyna ni, mae brecwast yn barod. Ond mae hwn yn rhywbeth llwch chi'n neud o flaen llaw hefyd. So, na ni. Dwi'n mynd i flasu da yna. Geith Sian, dwi'n mynd i gynnig Sian y gwrdd bonheddig. O, diolch yn fawr. Na fi tar y gweddill wedyn. Na, lle wedi gorau opsiynau, ie, a dyna di peth, maen nhw eisiau sbwylio mam. Mae'n wedi gadeg yma i godi canlon pobl, does? Lle mae rhywun yn styc yn tŷ bach yn fwy. A mae pots bach fyna fel heined llwch chi'n neud hefyd gyda'r compot ffrwythau iogwrt a... Fi bia hynna ta. Ie. Nerys, diolch o galon i ti. Joio penwythnos. Hyfryd, diolch yn fawr i ti.